17 in the year of 1951 is a historic day for Karbi Anglong, for it was on this day 71 years ago that Karbi Anglong and all the different tribes living in Karbi Anglong gathered together in order to commemorate the historic significance of that day. The Karbi Anglong Autonomous Council is making preparations to celebrate the day as Karbi Anglong Day. Come, let's us work together to bring greater transformations and glory to Karbi Anglong. Kardom, thank you, namaste. Dak Kopli ariri pen ahoi chengpon. 17th November is a red letter day for Karbi people and all citizens of Karbi Anglong. Karbi Anglong, as an autonomous district, was born on this day. 71 years since that day, history is still alive. Elders who toiled to clean the council mound narrate their stories. Nilip nihang amonit si kethur tangpet bo. Bang pharo ta soselo, jila longpo pu ning cheparong amatsi kethurpet ke. Diphu rong kekim ahut tangke, nelitum sangtet bukrai si ha Diphu ingkor ajo ke pan la, arphe la philangpi ajo. Council anglong kepan, lapen ke hala hospital anglong kepan council district office, lapen ke nelitum ahem kimlo, Khorsing member nangdunlo, lapen Khorsing member along nelitum sika throksi throksi arnisi cho-endun longlo. Chekleng, parsat dak dakpo, parko si panthai si, parko si panthai si, bupon lok lok lokpo, lama rakpon bompo. Kimlo majong asor si bang phelang parotlo, kam klem atum abang ke daksi nangbipetlo pu. Tong thekthek ko pu la railway station adung Anglongso sub DC office adak matlo, council office adak matlo, lokap ahem ta dak matlo, Yerkhana ta. Anke daksi pas chebor chomlo. Kehok ringdok sarpi sarpo non pen anke ili. Nonthor nonthor jok ta nonso Karbi anta. Pharo kresir kebra, ho kebra isi, asengkan nangchelosi. Phaikuni achiklo vang, Phaikuni achiklo vang, arni kre-throksi an, chelonglo longri emethang. Labangso ahem kekim ke Rongkhang pen a-Karbi Recho si kepan damchenglo, papanlo, lasi nelitum ke erong pen arnisi si, pu amatsi arnisi si pan-un chotlo. The administrative unification of the Karbi people on 17th November 1951 was a historical landmark. Looking back 71 years since, Karbi Anglong has come a long way. Karbi Anglong today is the picture of growth and all-round accomplishment. Pharo kresir kebra, ho kebra isi, asengkan nangchelosi. Phaikuni achiklo vang, Phaikuni achiklo vang, arni kre-throksi an, chelonglo longri emethang. Chelonglo longri emethang. Chelonglo longri emethang. Pharo kresir kebra, ho kebra isi, asengkan nangchelosi. Phaikuni achiklo vang, Phaikuni achiklo vang, arni kre-throksi an, chelonglo longri emethang. Chelonglo longri emethang. Chelonglo longri emethang. Sangkur birta lengjam Karbi kejok alam. Sangkur birta lengjam Karbi kejok alam. Sengma Rongchiju acharnam. Jengtoi jengni ra vang Diphu rongsopi an, jengtoi jengni ra vang Diphu rongsopi an, Karbi chingrum ching asengkan. Phurkimo seng tenene lang, phurkimo seng tenene lang. Pharo 19 ra 51 asengkan nangchelosi. Phaikuni achiklo vang, Phaikuni achiklo vang, arni 17 an chelonglo longri emethang. Chelonglo longri emethang. Chelonglo longri emethang. Mumang kangting siring chenek lam kisai plin. Mumang kangting siring chenek lam kisai plin. Semson Khorsing lapen Sarsing. Mandet ke atirim longri kejok angring. Mandet ke atirim longri kejok angring. Adap sampri vang ering. Turet Karbi asining. Turet Karbi asining. Pharo 151 asengkan nangchelosi. Phaikuni achiklo vang, Phaikuni achiklo vang, arni 17 an chelonglo longri emethang. Chelonglo longri emethang. Chelonglo longri emethang. Vangnon ora do-an kachingrum avaikang, kaita lo neli seng kachingsam. Vangnon ora do-an kachingrum avaikang, kate lo neli seng kachingsam. Kengkam angdi dam nang chingthu rapet aphan, kengkam angdi dam nang chingthu rapet aphan, chitura klem pachun ponnang. Hamphang peklar vekji chenam. Hamphang peklar vekji chenam. Under the forward-looking leadership of Dr. Tuliram Ronghang, the Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, development has attained a new meaning, that is, speedy and inclusive. We have made significant achievements so far, but creating infrastructure is a continuous challenge. We are committed to continue our efforts. Kachingrum avaikang, kate lo neli seng kachingsam. Kengkam angdi dam nang chingthu rapet aphan, kengkam angdi dam nang chingthu rapet aphan, chitura klem pachun ponnang. Hamphang peklar vekji chenam. Hamphang peklar vekji chenam. Phaikuni 17 ningkan 1995 arni ke ilitum aphurkimo lo. Halaso arni aphan ardi pisi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Karbi Anglong Day mate Karbi Anglong Arni pu pamansi puthot laso aphurkimo kapangjangji aphan chesik ponbomlo. Laso arni ke ningkan 71 aphrang Karbi lapen khei 12 kachingrum arni lo. Lasi vang-ikpet non Karbi Anglong amumang aphan kengkam isivet pen kapaphrang atovar le humri lonang. Kardom, kurvangthu. Thornon, thornon, so Karbi do-an, khei kereng aluti chelonang. Thornon, thornon, so Karbi do-an, khei kereng aluti chelonang. Ri longri Karbi binong, la Karbi Anglong. Do Amri Mirlong, do Rongkhang Chinthong, do Nilip Lumbajong.